Kedamtang apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council EM Mongol Sing Timung aphan Hamren MAC constituency arlo Harlong Chebat ahavar aphan ke thangnat kachingthur asai amo avepin pu rat pen akoi kipipon aputhak kedamtang Jangmi niphai sirkep arni lamklar chipidun. Kedamtang arni malom social media along kepaklangpon Hamren constituency along EM Mongol Sing Timung ningkan krepho EM ingnidet aphi setame Harlong Chebat ahavar along thangnat kachingthur asai amo klemkle pusi rat pen akoi piponlo. Por holo te atok ati name alangli methang si chevang vekveklo, pachini nang, lason ahem, lason arit, pa-an alang avelang, pa-an ahem, lason nangpu. Anke meeting ahut abang ke alangli abang lam thanpo, adon tin hemso pi labi, adon tin ring pi labi, pu ista non ningkan krepho, ningkan ingkoi an charidet aphi ta, non anta ingrong along pen pipe pipe ring ke ingrong along pen isi pen hini si pichot. Anke an arat ingrong rong si don phlikep do, don phokep do, anke ko-anlo laso ring along nai sok di. Bangso aputhak pini penang an arat atum chingrumsi lamklar piponthu. Lamklar kachipipon ahut kaningjepon ateng ke Harlong Chebat arat atum pen EM Mongol Sing Timung aphan akoi kevan lake ahok alam kali, athema Hamren constituency along abang ke me kelele adim amatsi ave. Tovar tame, lang tame le thailo. Lapen Hamren constituency arlo pen ke Harlong Chebat along henlo voreng avarsai tame kelongdun ke-ongnailo, tangte kopisi kenanglang. Lasi Harlong Chebat ahavar along kachingthur asai amo avepin pu EM Mongol Sing Timung aphan akoi kevan ke ahok kali pusi ningjepon. Neli ahin pen pachini kangtung abang ke tovar ta ave tangho, keso ta kachibu kachibu si kepon tangho. Gari ta kangdoi kangdoi atu, theklong laso media along he. Atum midik malom malama media along keklang alam lo he. Lasi halaso atovar abang ta scheme abang ke kadhurire kali, kabonaipo pulo. Amat hala ahidi ahemphu abang si mane, pekpedet. Pekpedetlo anke scheme abang nangleroklo mati. Nahok ta bonaivek nai nanglelop lote pachirui phak abang ke. Pinedetpo mati. Amat la alongle ahemphu abang Teron hem alongle pusi pu, amat laso ahemphu abang, pekpedetlo anke laso atovar abang ke pu, Boham Langso nathusi bonai rong. Okay. Ladak la Sing Tisso gaon tu hu, Timung gaon, Boham Langso. Lapu anatsi pondetlo, laso, la Kaibong don roi roi kapeklang do ke mati ho. Tumi meyong, tumi ding meyong am news along he. Laso atovar abang pu pondetlo. Sar aphan ke, dak ke develop avepin nang pu ke nelitum pu un-e. Congress kedo ahut pen te non BJP asorkar nangkelut si lahai a-scheme kedeng along ke-ong si kethek nam long neli ke. Atumi atumi dikhet ke post alam ke nelitum abang ke ahok alam pu ke chinidamdepinlo. Kapachobai pusi nelitum ke pupo. Alam abang ke hala Delong Thengpi adolong don roi roi ta, bai kangdoi kangdoi ta nelitum ke lake kachobai pusi pudampo. Halapu rong asar pen sitame EM Mongol Sing Timung aphan kalili alam akoi kipithap aputhak ke chokche. Athema emek pen theklor mini stadium sitame Harlong Chebat alongsi dolo. Lapen tovar tame dolo. Me sitame adon tin ta dolo. Abill kachitu un-e abangsi hangthu jolo. Lasi lapuson EM Mongol Sing Timung aphan akoi kipiponpedetji aphansi rong asar pen ningjeponthu. Ke me kelele adim ke neli theklongledetlo. Adon tin ta lelaplo. Non abang ke bill kachitu un-e si. Anuttin ta ningri krungthang ansi dolo. Boham Langso, dak, Telohor to Boham Langso. PMGY lapen Indrosing to Thangthor. La-an ke tovar dolo mati. Sar nangpilo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.